Hvat verður so tann næsta avbjóðingin, sum tey fara at fáa? Ja, altso, tað sum vit fara, vit hava tikið samstarv upp við Ísland og Grønland hjá teimum ungu leikarunum, U13, U15, U17. Her fara vit yvir eina legu í Reykjavík í heystferðini. Og so skulu vit sjálvir skipa fyri eina legu komandi heystferð í Føroyum, við somu londum. Tað er líka sum tað mennandi, uppbyggjandi arbeiði. Tá vit tosa um sjálvt landsliðið, so mugu vit nú fara at hyggja út eftir og finna nakrar avbjóðingar til tær, tí at vit hava tætt samstarv við Europeiska badmintonsambandið, so at tað er nokk ikki óhugsandi, at vit fara at luttaka í onkrum kappingum úti í Europa eisini. Tað skuldi eisini ment spælararnar. Ja, avgjørt, avgjørt. Teir eru so mikið sterkir nú, at teir kunnu saktans fara at hyggja eftir øðrum kappingum á eitt sindur hægri støði kanska. Og sjálvandi í Danmark, Danmark er ein verðinstjóð innan fyri badminton, so har eru nógvar stórar avbjóðingar. Ja, Høgni, eg fari at ynskja tykkum til lukku við tí góðu úrslitinum. Jú, takk fyri tað. Og góða eydnu í framtíðini. Jú, takk fyri tað.